Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke sobat pancing, hari ini saya mau unboxing salah satu pesanan saya ya. Pesanan saya salah satu reel yang sekarang lagi diskon, lagi banyak diskonnya. Jadi kawan-kawan bisa cek nanti. Yang pasti kita cek dulu keadaan reel dalam ini. Kita buka dulu. Oke kawan-kawan, kita siapkan dulu senjatanya. Oke, ini PE nya kawan-kawan, salah satu PE nya saya beli langsung sama PE ya. Ini saya pakai PE 4 merek Genesis produk Duraking. Jadi kawan-kawan, saya beberapa saat yang lalu pesan salah satu reel, tidak lain tidak bukan dari produk Trident Tech. Yang kali ini saya ambil ukuran yang size 6000 ya. Bentar kawan, kita buka. Ini pengemasan cukup. Oke kawan-kawan, ini dia reel yang saya pesan beberapa saat yang lalu, beberapa minggu yang lalu, yaitu Trident Tech Happy Arm yang size 6000 ya. Trident Tech Happy Arm yang 6000. Jadi kawan-kawan bisa cek sendiri di toko online sekarang, ini lagi promo. Trident Tech lagi promo. Kalau harga normalnya ya kawan-kawan, ini di angka 800 lebih lah. Nah ini saya dapat kemarin di tas salah satu toko online yang ada di Shopee, di Gresik alamatnya. Saya dapat promo dengan harga cuman 460. Jadi kawan-kawan, dengan budget 460 kita sudah punya reel yang sangat mewah. Reel ini nanti bisa kita lihat sendiri, mulai dari kualitas dan spek-speknya ya. Nah, wow. Oke, ini reelnya kawan-kawan, Trident Tech Happy Arm. Di sini di dalam kotak kita bisa temukan kantongnya, kantong menyan untuk tempat reel ya, untuk tempat reel Trident Tech untuk tempat reel ini. Udah itu ada terangan dari toko ya, jampe-jampenya mulai dari apa ini, spesifikasi. Nah, spesifikasi untuk Trident Tech Happy Arm yang 6000 itu rasio gigi 5:1, tarikan maksimal 16 kilo sampai 3,35,3 ya. Oh ini LB nya ini, senar untuk PE ya. Kalau untuk berat, ini reel ini punya berat 640 gram berat, karena dia wajar ya kawan-kawan, karena full metal. Jadi untuk ini nanti kita cek aja di reelnya dulu ya. Kalau mau baca ini nanti. Yang pasti untuk produk ini spesifikasinya tertera juga di box ya. Untuk spesifikasi yang 6000 hex string
Hexstring nylon body and rotor. Nylon body and rotor. Body nylon. Nylon apa? Bukan ini boy. Metal boy. Double ya, double hanuzit CNC. Udah CNC untuk aluminium spoolnya. Corrosion resistance striped, oke. Thick slab rope system power smooth. True number untuk ball bearing ya, ada 11 ball bearing di sini. Nanti coba kita cek sekali lagi. Produk Trident Tech Happy Arm ini keluar pada tahun berapa ya? Bentar, coba kita cek tahun berapa. Oh, 2019 kawan-kawan. Untuk Trident Tech Happy Arm ini keluar di 2019. Mumpung lagi promo untuk produk Trident Tech. Tapi yang saya tahu ya, yang produk Trident Tech yang promo itu ada di toko yang saya beli kemarin. Mulai dari Silver Ray yang pertama sama ini Happy Arm. Oke kawan-kawan, penampakan dari real Trident Tech Happy Arm-nya seperti ini. Bisa kawan-kawan lihat sendiri. Ini udah power handle ya. Udah power handle. Ntar kita lihat speknya gimana. Udah power handle. Coba kita buka datanya. Ini bentuk untuk sealnya di bagian atas, di bagian spool. Lihat jelas ya, ini dia. Nah, begitu mewah kawan-kawan penampakan dari real Trident Tech ini. Ini spoolnya kawan-kawan. Untuk spoolnya ini. Di sini sudah terdapat kayak lahar ya untuk penahan. Bisa dibuka nggak ya? Kita coba dulu. Oh, nanti saja kawan-kawan kita buka. Di sini bisa kawan-kawan lihat sendiri. Di dalam spoolnya untuk tingkat keamanan pada spool sangat memuaskan ya. Karena di sini terdapat bearing-bearing kelahar. Nah, kawan-kawan bisa lihat sendiri pada bagian clicker ini, clickernya bisa dilihat. Di sini untuk tingkat pengamanan ininya hampir sama kayak pen battle ya. Di bagian atas seperti pen battle. Oh, ini bisa kita lepas. Oh, di sini dia pakai speed. Oke. Agak sulit.
Di sini juga terdapat seal ya kawan-kawan. Di sini pada murnya juga terdapat seal. Jadi bagi saya untuk tingkat keamanan pada rotor ke bagian dalam sangat bagus ya, karena dia menggunakan seal pada bagian murnya. Ya kalau kawan-kawan bisa lihat nanti saya juga review untuk Trident itu pen battle ya, karena reel dengan harga 460 kok bisa kayak gini. Harga pen kawan-kawan bisa nilai sendiri kan harganya. Ini reel dengan harga lagi diskon ya. Kalau harga normalnya itu di angka 800 lebih. Tapi dengan harga 800 kita sudah punya reel yang sangat memuaskan. Reel badak lah kalau menurut saya. Nah, di sini terdapat tingkat keamanan. Untuk hari ini kita nggak bakal bongkar habis ya kawan-kawan, soalnya ini baru. Nanti untuk berapa udah kita pasang PE nya baru kita bongkar. Reel yang pakai spi kayak gini sama kayak Pugu juga pakai kayak gini. Untuk Trident Tech Happy Arm ini warnanya apa ya, ini hijau, kayak hijau army. Body metal, full metal ini kayaknya. Yang nilon di bagian sini mungkin ya. Di sini saja kita sudah disuguhkan untuk penampilan sangat memuaskan pada bagian tutup. Ini apa? Tutup spoolnya sudah sangat memuaskan. Kalau sealnya tertutup sampai kayak gini, untuk tingkat untuk air laut masuk ataupun apa sulit ya kawan-kawan, karena sangat tertutup. Nah ini dia, sangat tertutup. Oke kawan-kawan, kita pasang dulu. Oke, masuk kawan. Jadi agak sulit dikarenakan tadi pas kita mau bongkar tadi bearingnya kebuka, kurang pas. Oke, reel ini agak berat ya kawan-kawan, karena semuanya full metal. Oke, ini dia. Mantap ya. Oke kawan-kawan, inilah dia reel yang baru saya beli, Trident Tech Happy Arm yang size 6000 ya. Ini untuk mancing pasiran, kuping juga bisa, jigging juga bisa untuk kedalaman yang di atas 100 atau 50. Kalau mau cari reel yang badak setara dengan reel-reel di atas 1 juta lebih, ini kawan-kawan bisa pilih Trident Tech. Ada Silver Ray, ada itu apa? Ini Silver Ray sama Happy Arm. Untuk Happy Arm warnanya hijau, kalau Silver Ray itu ada warnanya silver ya, silver hitam. Oh, agak goyang ya kawan-kawan. Coba nanti kita bongkar di bagian dalamnya. Di sini agak ada loadingnya. Untuk bagian one way nya agak loading.
nggak ada loading. Tapi menurut saya nggak masalah ya, yang penting bisa ngangkat ikan besar. Oke kawan-kawan, cukup di sini untuk unboxing kita pada hari ini mengenai reel Trident Tech Happy Arm. Mau reel murah, kualitas mewah, Trident Tech Happy Arm. Oke kawan-kawan, semoga reel ini nanti habis. Bagi kawan-kawan yang cari reel murah, kualitas badak, ini dia Trident Tech Happy Arm.